siang Pak, antara saya dengan Bapak Azhar. Coba saya lihat selangnya dulu Pak, kita ya. Saya perawat Sidan yang akan merawat Bapak dari jam 9 sampai jam 2 siang. Dan tujuan saya di sini untuk melakukan batuk efektif dan fisioterapi dada. Prosedurnya, Bapak nanti tarik nafas lewat hidung selama 3 detik, terus keluarkan selama 3 detik selama 3 kali. Terus kalau udah Bapak batuk kecil seperti ini ya, terus langsung dilanjut dengan batuk besar seperti ini. Gitu ya Pak. Terus, ada pertanyaan apa enggak Pak? Kalau begitu saya cuci tangan dulu ya Pak. Baik Pak, Bapak sudah siap? Nanti Bapak bisa posisi duduk dulu. Terus, baik Pak, ini peluang buat awas Pak. Apa sih pekerjaan? Ini alat untuk pembuangan Bapak ya Pak. Kalau sudah tidak ini dibuang ke sini ya Pak. Sudah bisa dimulai dulu Pak. Dan Bapak tarik nafas selama 3 detik lewat hidung, terus keluarkan lewat mulut selama 3 detik. Kalau udah 3 kali ini dibatukan kecil sama batuk besar yang sudah tadi saya beri contohkan ya Pak, yang dibuang ke sini ya Pak. Ayo Pak, mulai Pak. 3, 2, 3. Terus Pak. Ya, bilang ya. Sudah Pak, batukan. Terus yang batuk besar Pak. Terus buang. Udah ya Pak, dahaknya Bapak ternyata sedikit Pak. Terus lanjut ke fisioterapi dada ya Pak. Saya ambil perlaknya dulu ya Pak. Saya akan periksa Bapak dulu ya Pak, apakah bahwa ada riwayat penyakit di dada atau ya sekitar dada. Saya akan mulai periksa dulu ya Pak. Bapak sambil tarik nafas ya Pak. Terus
Baik Pak, ternyata dah Bapak yang banyak ada di sebelah bahu kanan. Bapak posisikan tengkurap di saya Pak. Saya bawa posisi tengkurap. Saya posisikan kasurnya dulu ya Pak. Baik Pak, saya akan mulai memijat Bapak dulu ya Pak. Sambil Bapak tarik nafas ya Pak. Keluarkan. Lepas, keluarkan. Baik Pak. Ya, apakah yang merasa nyaman Bapak? Ya, baik Bapak kembali ke posisi awal dulu. Sambil saya turunkan kasurnya ya Pak. Apakah masih ada gangguan apa rasa kurang nyaman Pak? Udah, berarti sudah lumayan baikan ya Pak. Baik Pak, jika Bapak ingin bertahap lagi bisa gunakan kantong plastik ya Pak, tapi ingat jangan dibuang sembarangan. Sama jika ada keperluan lain Bapak bisa pencet bel di situ ya Pak, atau suruh keluarga untuk memanggil perawat yang ada di depannya Pak. Baik Pak, sudah ya Pak? Ya. Terima kasih Pak. Ya.